Фитнес хумӗ ҫинче Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче ҫак спорт енӗпе ачасем хушшинче харӑсах темиҫе пӗлтерӗшлӗ ӑмӑрту иртрӗ. Унта республикӑри районсенчен кӑна мар, тӗрлӗ регионтан спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Фитнес-аэробика ачасене мӗнпе илӗртет тата ашшӗ-амӑшӗ кун пирки мӗн шутлать, сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Степ, аэробика, хип-хоп аэробика тата акробатика рок-н-ролӗ. Икӗ куна пынӑ тупӑшура ҫак спорт тӗсне тӗрлӗ енлӗн кӑтартса пачӗҫ. Ӑмӑртӑва уҫнӑ май Чӑваш Енри фитнес-аэробика федерацийӗн ертӳҫи Оксана Вербина унӑн пӗлтерӗшне палӑртрӗ. Республикӑра ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен тренерсене дипломсемпе чысларӗ тата федерацин паллине, упа ҫурине парса хавхалантарчӗ. Фитнес-аэробикӑна кӑмӑллакансем вуннӑмӗш хут Шупашкара ҫакнашкал ӑмӑртӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн ушкӑн микс ятлӑ. Эп фитнес-аэробика юрататӑп. Миҫе ҫул кунта ҫӳренӗ? Виҫӗ ҫул. Турнира тӗрлӗ тӑрӑхран 50 ытла ушкӑн пуҫтарӑннӑ. Пӗтӗмпе сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын. Йышӗ ҫеҫ мар, спорт уявне хутшӑнакансем миҫере пулни те тӗлӗнтерет. Виҫӗ ҫулти ачасенчен пуҫласа ҫитӗннисем таранах. Пирӗн аслӑ хӗр иккӗмӗш ҫул ҫак фитнеса ҫӳрет. Ӑна питӗ килӗшет. Вӑл капитан команды пирӗн. Иккӗмӗш ҫул халь уже ҫитӗнӳсем питӗ пысӑк. Пӗрремӗш, иккӗмӗш местӑсем ялан ҫӗнтерсе илеҫҫӗ. Тӳресем техникӑсӑр пуҫне ачасем хӑйсене мӗнле тытнине те хаклаҫҫӗ. Фитнес-аэробика пирӗн республикӑра лайӑх аталанса пыракан юхӑм. Юлашки вӑхӑтра йӑлана кӗнӗ тӗссем ҫумне хип-хопа тата рок-н-ролла кӑмӑллакансем хутшӑннӑ. Вӗсене тӗп хулара кӑна мар, районти ача сачӗсемпе шкулсенче те хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ҫакӑ ачисемшӗн усӑллине палӑртать. Эпир Ятӑртан килнӗ. Ман хӗрача ҫӳрет виҫҫӗмӗш ҫул, виҫҫӗмӗш класра вӗренет, сакӑр ҫулта. Килте телевизор умӗнче ларни мар, нумайтарах хусканчӑр. Комсомольскинчен килнӗ эпир. Виҫҫӗренпе ҫӳреппӗр ташлама, гимнастикӑна вернее. Ӳсӗреппӗр, вот пӑртак усӑллӑ пуласшӑн пулин те, ҫавӑнпа ҫӳреппӗр. Ҫак спорт енӗ республикӑра аталанса пынине ҫӗнтерӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Иртнӗ уйӑхра Голландире пулнӑ фитнес-аэробикӑн тӗнче чемпионатне Чӑваш Ен пуҫласа хутшӑннӑ. Оксана Вербина тата Денис Куртыгин ертсе пыракан икӗ ушкӑн чи вӑйлӑ ултӑ команда йышне лекме пултарнӑ. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче республикӑри фитнес-аэробика федерацине йӗркеленӗренпе 20 ҫул ҫитет. Ҫавна май пӑр керменӗнче пысӑк уяв ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.